Yenyamaya ejuere eyemo ase chiria osaba bagochegachora baga yomwesi bagochegachora omo MCA asobochorio boke boli bose ochitariki 25 mutinyi 11 omwakoyega ne kiama kia UPA bakoragwa nomo chief coordinator bwe kiamekyo kurwase county Nyamira John Muriasi abolirie abarayi abo nigo batebire buna obachori obiga nigo borachi kobabeka eratiri abarwaniri bonsi abo barachi korokia eganga yekerogo ekyo gwetera ase kiama kya UPA na kwene kebuna etigiti nechie kubwato kwa etabwati gwanchira konde gwanse Fadgad Gisemba nigago tumanye kurwase county yo ya Nyamira. Ewodi ya Nyamaya irene bituo 19 nigo yabeire asigeka yetaniti emyaka ebere patabwati omo MCA maiga yoyo kabeire omo MCA obo Elijah Osiemo oyo osiretio bogima bwaye wetra sumo basukano omobe bwepara kitogo chokora uchaguzi to make sure na party to ya UPA a candidate ya chorirwe nerio inere njira ya muyokoro na matiangi nerto bwate nigo ekiama kia UPA bachakire emeroberio yogocha gosokia omorwanireri oyo orachie koyeirurukia ebandera yekiama ekyo ase obochori oboke orache gokoreka chitariki 22 omotieni oikominarimo omwaka oyoiga totuchaka obochori weito bano bwanyamaya ward katochokore obochori weito weyaki abantu barachekera barachese utonyora babiri basatatu yato kwanda se chitebe toba ekikadi chitu ne ekikadi chitu kya UPA bake chikura kulengana matwara cyetsira abantu bangana igobono muntu jugochora nturi yokora upendero bose tukuru ticket direct yato gochora una abantu bigira ndo bagoteba abatochi gokorabo ya aso kogendra college abantu baita sipati ya UPA na echirani itomata Migori oma Bay County asinge njoye pa election yerebosiga iga tarehe 27 Jumapili 11 koto ikira sobonge kotebya abantu nga eraundi ye UPA tobwate kokwana ase abizi yomo MCA Onyamaya nigo egatia bamenyi korwase county ya Homa Bay aboigo abagere abo bamenyete ase ward ya Nyamaya bakwanire igoro yobya bo komosira Dr. Fred Matiangi ase ganga yokorigia oburai bwense na nimeshukuru kama Matiang'i amesimama kwa president. Tuko na usuni. Tulichagua chama cha ODM na hakuna pale anatasapelekea sisi tuna uchumi ya watoto ya school fee. Tuna uchumi ya wamama hata ya biashara. Tumedanganywa na maneno yenye azifanyiki. Imefika wakati lazima Kenya ibadilishwe. Na mwenye akona uwezo wa kubadilisha Kenya sio mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Sababu miti mizuri ionekana kwa matunda yake. Tukiangalia Fred Matiang'i wakati alikuwa kwa serikali amelibadilisha Kenya kwa namna ya idara ambaye alikuwa Kingo reporter Gatembe kurwaiga Nyamaya West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigard Gisemba.